And the mugamona Annabel Mtalimanja many wayankhira mafunso pa interview ndi Joe Frank Chakaza. You can tell konena kuti Annabel Mtalimanja Swandare. She is not a politician. Trust me. Annabel, oh yes. Annabel Mtalimanja is not a politician. Take it from me. Guys, trust me for that one. Annabel Mtalimanja Swandare. Why am I? Good morning, ma. Zikibanji konse kunomoli. Yeah, nkani ndio mwecha. Nkani ndio kozana ndi my Justice Annabel Mtalimanja. Mene to dzulo naliba interview. Kumano interview mene to inakumbutsa zimene zidachitika 1 year ago. Poyambirira penipeni tinabweretsa video pano. Panopo Patha Chaka chimodzi. Tinabweretsa video pano. Pano video imene panopa kuti mukaona mukapange check mu comment section ya video imeneyo yaende to anthu ambiri motimvera chisoni chifukwa mene momo anthu munali kutukwana. Chifukwa chimene ankatukwanira anthu chionena kuti ife tinanena kuti mai Annabel Mtalimanja potengera ndi interview imene anapanga ndi munthu yemweyo Joe Chakaza timanena kuti mai Annabel Mtalimanja ndi munthu mmodzi amene siwandale yayi. Yes, and izozo ndithu timayankhula malinganaso ndi mmene ife tinaonera like nakhala 1 hour kupanga check video yawo like kupanga check kwa amulika mai Annabel Mtalimanja kuti iwo azochitika zawo ndi zotani nanga mayankhidwe awo mafunso ndi otani iwo ndi andale kapena si andale nanga iwo ali honest kapena sali honest. Yayi ndithu mmene mumu ife tinazukuta nkwapeza kuti mai aja ali very straightforward komanso anali honest komanso mayankho awo munalibe undale wina uliwonse. Ndiye ife ngamakamaka tinazabwera nthikwaniya go video imene taika link yake ikhala mu comment section muyiona mukapita mukaona ma comment. The comment were so mean. Anthu ndithu anali ma comment sanali abwino yayi. Hey majeji bands. Hey akuti mana MCB. Hey niyo yawakuti. Hey zambiri mbiri koma anthu zambiri kutiyankhula koma kutinyoza koma kuti ndiye pano dzapeza kuona kuti mai Annabel Mtalimanja actually we were right because zimene zikupasa phunziro kuti sometimes pali molalo ina it's because kuti muna chigulugulu chanena kuti tiyeni kumapita kumweko. Ndiye pali sometimes pali zinthu zina mufa kukhala ayipasi pay ndikungokhalako weka ongopatuka nkungoganizapo kuti kodi ine ndiseneka ndigulule ndime pandekha ndipange assessment ndione ndekha ndizionera ndekha kuti kodi zinthu zikutani posatengera kuti chigulu kuti chikuti chani. And that time there's aliyese it's only us tinabwera kuona kuti akulu mukapange check video imene tinachitokamba chilungamo kuti ndachilungamo ndithu. You see, and now time is the best teacher. Nthawi is the best judge. Amatero nthawi ndi judge wabwino chifukwa nthawi ija imakhala pang'ono kenako nthawi ija imazagemula nokuti nkhani yetu imatero ndapa nthawi ina game lathu akuluakulu. And dzulo analinso pa interview ndi interview anayankhula zinthu zina and panali mafunso kuti inuyo okhala kuti munasankhidwa ndachakwera kumano wawuzosachakwera kuti aluza like was it hard zinali zovota zinezo. She was straightforward. Anangoti no, it was not hard chifukwa that's my job kungoona kuti akulu awena ndi akuti that's all. So that the same thing zimene nayankhula pambirira kuti munthu uyu was straightforward and she's very honest but also it's the same thing. Ndiye nthawi zambiri osamafumira kutukwana nthawi zambiri osamafumira kuweruza nthawi zambiri mfa kukhala pasi ndikujaja right. Yes chifukwa tinapereka ma rules malamulo amu politics and amayaja mnalibemo kuti video makaonera muonaso zimene tinayankhula zokhuzana ndi zimene zonso. Ndiye mutha kuona apa
mena yankila video imene anthu amatukuwana kwambiriyo link yake ili mu comment section yo, link yambirilayo ili yambirilayo mukangodina twi ikupititsana ku video mukangoyionera mukapanga cheka mu comment yo mukaona kuti anthu anali bwanji amayankhula zotani. Guys, thank you so much. Cameras and be able to move on. Munasakidwa ndi President Chakwera kuti mukhale chair wa Electoral Commission. Kulowa muzisankho kupeza kuti agonja inuyo nkupita nkumakalengeza zimenezo. Sizinali zovuta kuchita ntchito imene? Ayi sizinali zovuta chifukwa chokuti tipange separate the process of appointment ndi ntchito imene ikufunika igwiridwe. The process of appointment of the chairperson imayambira ku Judicial Services Commission. Ama panga nominate maina amene amapita kwa president. Because we are a nation imene imatsatira malamulo, we need to have a structure in place. Kuti kodi pakafunika chair tipange follow ndondomeko yanji. Okay. And that amene amakonza malamulo in their wisdom, that is the process they put in place. Koma chifukwa chokuti chair wasankhidwa ndi President Achakaza does not mean the chair owes the president anything, because that is just a process. So for me, I was nominated by the Judicial Services Commission. The former president appointed me, but it does not mean I owed anything to the president, because it was his signature on the appointment here. The duty of the chairperson and the duty of the commissioners, and indeed the entire commission, is to work independently of anyone. That includes even the president. It includes Gandhi Jibani. Even for me as a judge, I need to work independent of the Judicial Services Commission and even the judiciary itself. It does not matter that I'm a judge and I'm appointed from that process. The commission, including the chair, is supposed to work with impartiality, independence, and accountable to the people of Malawi. So mukandifunsa kuti kulengeza zotsatira kuja is the end of the process, because chisankho chachitika ku polling station. The moment anthu aja aponya voti ndipo ma results aja atuluka ntchito ija yatha. Because what we are announcing is what has happened ukuku. The process imene tili nayo between the polling station kufika ku National Tally Center is just the procedural aspects, compiling my results ajet pa Mpungu polling station panalimbetsedwa anthu 2000 amene anaponya voti ndi 1.8 ndipo mavoti atuluka mote. Ndikuti chimenechi tikutenga zonse zikuyendetsa kuchoka pa polling station kukafika ku constituency, kukafika ku district kapena ku council, kuzafika ku National Tally Center. Result ija sikusintha ndi yomweyo. So the duty of the commission, the chair is just a mouthpiece. The duty of the commission is to announce kuti anthu avota motere. So if you see ntchito ili kwa amene akuponya voti aja, because they are the ones who determine the results. Commission ikungolengeza kuti anthu anapita kukaponya voti ndipo avota motere.